Ытык-мааны дойдум дьоно, сэргэтэ, аҕам саастаахтар, бүгүн бу үтүө күн буолбутунан итиитик истиҥник эһигини кытта эҕэрдэлэһэн тураммын, бу кыра оҕустук сэһэргэһиэхпин баҕардым. Бу Тирэх диэн радиоҕа биэрии баар этэ, аҕам саастарга саастаах дьоҥҥо аналлаах. Онтубут ити билигин тохтоон турар. Ону бу ыччат уонна имиджевэй политика үлэһиттэрэ ыччаттар барахсаттар бу телевизорга таҕыс диэбиттэрин быһа гыммаккабын бу эһиэхэ эһигини кытта сэһэргэһэн эрэбин. Оттон бу аҕам саастаах биһи көлүөнэбит олус дьоһуннаах олох олоҕу олорон ааспыт дьоннор буолаллар. Оттон биһиттэн аҕа саастаах дьоннор олох даҕаны олус тулуурдаах уонна дьүккүөрдээх, дьаныардаах олоҕу ааспыт дьоннор. Бу ол курдук оттон бу Улуу Кыайыы 75 сылын көрсөөрү туох таһара үөрэн-көтөн бу тэринии бөҕөнү тэринэн, дьаһаныы бөҕөнү дьаһанан сылдьыбыппыт. Ону буттан дьаҥ дьаһах кэлэн маала үлэбитин, тэрээһиммитин тохтотто. Ол курдук ити дьаҥ-дьаһах диибин биһиги бу саха дьоно үгэс быһыытынан улахан куһаҕаны, улахан туох эрэ куһаҕан кэлиитин кини аатынан ааттаабаппыт. Ол курдук дьаҥ диибит. Онон онон ити оннооҕор ити радиоҕа эдэр ыччаттар аһара үчүгэй ырыаны айаннар дьаҥ-дьаһах кэлбитинэн кэлимэҥ барымаҥ быгыалаамаҥ диэн аһара үчүгэй ырыаны айбыттар. Ону истэ-истэ эмиэ биһиги үөрэбит. Ити курдук оттон араас тэрээһиннэргэ кэпсээн аһар буоллахха бу Улуу Кыайыы 75 сылыгар чороон хаамыыта үрдээх үчүгэйдик баран испитэ. Уон нэһилиэктэри кэрийдибит. Онон буоллааны бу оскуолаларга сылдьыы, детсадтарга сылдьыы аһара үчүгэй көхтөөхтүк барбыта. Аҕам саастаах дьону көлүөнэни кытта көрсүһүү, кинилэр олохторун кытта билсиһии, үрдээх элбэх үлэлэр бардылар. Онтон кэпсиир буоллахха, бу биһиги көлүөнэ иннинэ, оттон бу биһиги Саха сирин дьоно кырдьаҕас өттө, саха киһитэ бу бэйэтин өбүгэлэрин үгэстэригэр түстээн оҕотун өйгө-санааҕа үөрэтэр уонна утум-ситим диэнинэн салҕатан кинилэри удьуордарыгар бу бэйэлэрин олохторугар даҕатан уонна тэҥнээн үөрэтии үөрэтэр өйгө-санааҕа. Ол курдук оттон бу үрдээ үчүгэй тэрээһиннэр Хатыы нэһилиэгэр барбыттара. Манна детсад оҕолоро аһара үчүгэйдик бэйэлэрин бу төрүттэрин, бу сэрии туһунан хос эһэлэрин, хос эбэлэрин олохторун аһара үчүгэйдик кэпсииллэр түөртээх-биэстээх оҕолор. Отто оскуола оҕолоро бу эҥин араас викториналарга, эҥин араас бу күрэхтэргэ ыйыталастахха эмиэ туох да аһара үчүгэйдик бу билиҥҥи көлүөнэ урукку олоҕу анааран син интэриэһиргээн билиҥҥи аныгы сайдыылаах технология интернеттэн да көрөн араас ютубтартан да ааҕан истэн билэн аһара үчүгэйдик кэпсииллэр эппиэттииллэр. Онон биһиги мин санаатахпына кэлэр көлүөнэ бу аҕам саастаах дьону солбуйар аһара үчүгэй көлүөнэ үөскээн бу билиҥҥи сайдыылаах олоххо хайдан кэнники кэнэҕэски даҕаны кэмҥэ аһара элбэх үчүгэйи оҥоруохтара диэн эрэл санаалаахпын. Оттон биһиги бэйэбит аҕа саастаах дьон буоларбыт быһыытынан бэйэбит үөрэтиэх уонна иитиэх кэриҥнээхпит бу биһиги төрүттэрбит аһара тулуурдаах, аһара дьаныардаах, аһара дьулуурдаах уонна дьүккүөрдээх дьоннор этэ. Онон эһиги оннук тулуурдаах буолуҥ, оччоҕо олоххо, үлэҕэ тулуурдаах киһи үчүгэй үлэни ситиһэр, олоххо элбэҕи ситиһэр диэн биһиги оҕолорбутугар уонна аҕам саастаахтар дьоннор этэллэрин ити эһиэхэ тиэрдэбин. Оттон билигин бу аҕа көлүөнэ дьиэҕэ таах олорбот, кини иистэнэр, араас көрүҥнээх иистэри иистэнэр уонна уһанар даҕаны билигин арааһынай сибэкки үүнээйи олордуутун арассаадатын бөҕөнү дьарыктанан дьиэ иһигэр элбэх буоллаҕа дии дьиэ иһигэр таһыгар тыаҕа олорор киһиэхэ өссө ордук тиэргэнигэр тугу баҕарар гынан кини тэһийэн бу күннэргэ тулуйан олорор олох олоххо олорор онон биһиги ыччаттарбыт эмиэ кинилэри түптэн ол курдук дьаныардаах дьулуурдаах буолуоххутун баҕарабыт оттон ити. Оннооҕор ити билигин мааска тигэннэр, ити мааска тигиитэ эмиэ сүрдээх үчүгэй дьарыгы биэрдэ. Итини маасканы баҕас хайдах баҕарар бу иистэнньэҥэ да суох киһи тигиэн сөп. Ону тиктэҥҥит кэтиҥ, доҕотторгутугар табаарыстаргытыгар, оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр ону даҕаны түҥэтэн, онон даралдьыйан киһи олоруох курдук көрүҥнээх. Оттон бу Кыайыы символа буолбут чороон, кыайыы чороона хаампытын таһынан өссө бу биһиги дойдуга бэриниилээх уонна бу волонтеры Ньурбы диэн аһара үчүгэй акцияны эмиэ бу ыччаттар үлэлии сылдьаллар. Инньэ ити мааска тарҕатыытын, онтон да атын көмөнү дьиэҕэ-уокка аҕам саастаахтарга оҥороллор. Ол гынан баран билигин мааска ахсаана элбии турбат, аҕыйаан иһэр. Ол иһин буоллаҕына өссө мааска тигэн Бу аҕам саастаахтар көмөлөһөн, волонтердарга биэрэн көмөлөһүөххүтүн эмиэ сөптөөх. Ол эмиэ бэйэҕит өттүгүтүттэн эмиэ сүрдээх үчүгэй көмө уонна бу үчүгэй быһыы-майгы буолар. Оттон саха киһитэ сиэрдээх уонна бу кини бэйэтэ эмиэ олус сэмэй уонна кэпсэнэ арбана сылдьыбат уонна оттон тулуурдаах онон буоллаана бу биһиги айылҕабытын күүһүнэн, айылҕа күүһүнэн олорор дьоннор буоларбыт быһыытынан, айылҕабытын тутуһан олорор дьоннорбут буоларбыт быһыытынан, биһиги бу дьаҥы, бу кэми үчүгэйдик туоруохпут уонна бары үчүгэйгэ эрэ тардыһан, үчүгэйи эрэ санаан уонна туох баар кэрэни бу кэлиэ диэн санаан олорон, оттон урут даҕаны оннооҕор били Сэрии кэнниттэн ити туох да үлүгэрдээх алдьархайдаах быһыы кэнниттэн дэлби дьон хайдах эрэ олус түмүллэн тыҥаан хаалбыт кэмэ сэрии бүтээтин кытта ыһыах буолбута. Бу ыһыах буолбута диэн дьоҥҥо сүрдээх үчүгэй үөрүүнү уонна кэрэни аҕалбыта. Онон биһиги эмиэ ыһыахтарбыт кэлиэхтэрэ, онон дьиэҕэ олорон бу нэһилиэктэр да ыһыахтарыгар, бу оройуон да ыһыаҕар ону-маны тигэҥҥит, ону-маны оҥороҥҥут бу ыһыахха бэлэмнэниини эһиги өссө оҥорор кэриҥнээххит. Бу ыһыах диэн саха киһитин туох баар үгэһэ, туох баар сиэрэ-туома, туох баар уран оҥоһуктарын көстүүтэ, оһуохайа, тойуга барыта баар. Онон оһуохай даҕаны, тойук даҕаны бэлэмнэнээһинэ дьиэҕэ барыахтаах, уһаныы да араас уран оҥоһуктар көрүҥнэрэ барыахтаах. Билигин киһи тугу сатаабатаҕа баарый уонна туох тэрил суоҕа баарай Онон билигин туох баар киһиэхэ кыах баарын барытын туһанан, дьулуурдаахтык, дьаныардаахтык олоруоҕуҥ диэн бука бары дьоннорбун-сэргэбин ыҥырабын. Өссө оттон тулуурдаах буолуҥ уонна бэйэҕитин көрүнүҥ, дьонноргутун үөрэ-көтө алгыскытынан бэйэҕит арчылааҥҥыт, оҕолоргутун, сиэннэргитин эмиэ олоххо тардыһарга, үөрүүгэ-көтүүгэ, эрэллээх буоларга үөрэтиҥ диэн баҕа санаалаахпын. Баһыыбалар.